Hey, cái phải gì? Tini mo ba tinyo? Kok tang boya kok thama boya. Kaisa nangkung mani kok tam hanai muni kok thok. Seng muni kok thok nangkung mani kok kaham abna khana la nyai. Ka tini ni kok kaham ba muni kok thuni kok khangko abno. Has hakani jotoni kok thok tamo. Abusi thok lai mani kok ta. Seng je la yo baksa bor khana suwak thogo. Baksa ba modu thogo. Ketui thogo. Baksaba atam hanai misti thogo ke bangma janja thogjamang tongo wahan to han thogo ab hai ke bangma thogma ni tongta hai pana a thogma bai je ang tabuk sana nai meni thogma ni ka bo no kha bai ha bai salma sik salai tong kai baksa ka hlaya ke tui thogo misti thogo ga ni ni modu thogo ke bangma mangso mucho thogo wahan to han thogo hnai hlai phia ba thogmung no thogo hiya do jotin ko thongnar ta mo sai man ba soi thog hilai tong salai tong khoroksa pan sai mai phia ba thog mani bumung ko bo sido seng jot to ni ha sakani ko thog no sinu bukhuk ni totra ni khuk tui ab si jot to ni ko thog ta khoro bo khoro nor tha thog jak bai khuk tu nyo seng kok thai sa kinam ya ta gduk kha mono ya da na kok thai sa bo khuk tu mono go lam thai sa bo khuk tu mono go gabang man khuk tu mono ta 사부 쿡도 모노게 정바 하사케 깨보 쿡도 모노게 버럭도 대동 동ಖ너로 아노 사딘 각 너노시 이sor까 주르네 콜um나 야지 거까 피아바 하사크네 적동네 고통노 지니 부콩네 또트라니 쿡도 좀 쿡도냐 키비망동야 투사리 투는 키망동야 피아바 좀 쿡도냐 모농망동 아번 마그 쿡도시 적동네 고통 하사크니 니네 와한도 한버 빠야 니네 모두 빠야 미스티 보 빠야 니네 수와랑 보 빠야 abon bagi khukti si jotono kothok hasakane jotono kothong khukti nor khukti monogoi matong ya diba nganor thogya hini saimano abon bagi khukti si jotono kothok hambai asana sachanai bye bye